Үүммүт үтүө күнүнэн күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ! Ытык Таатта сириттэн, кырдьаҕас Чөркөөх бөһүөлэгиттэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Эһиги Иис-уус ас этнографическай фестивалы быһа эфиринэн көрөҕүт. Билигин үөрүүлээх тэрээһин сиэрэ-туома саҕаланыаҕа. Биһигинниин бииргэ буолун, сонун тэрээһини сэргии сэҥээрэ көрүҥ. Иис-уус ас республикатааҕы этнографическай фестивальга талба талааннаах иистэнньэҥнэрбит, уустарбыт, асчыттарбыт үмүөрүһэ мустан араас конкурстарга кыттыахтара, сатабылларын үллэстиэхтэрэ, итиэннэ көрү-нары көҕүлүттэн тутуохтара. Бэҕэһээ күөсчүттэр, ол эбэтэр туой иһити оҥорооччулар үлэлэрин саҕалаабыттара. Анал оҥоһуллубут оһоххо оҥорон оһоххо оҥорон аҕалбыт иһиттэрин буһара укпуттара. Бүгүн күн иккис аҥарыгар иһиттэрин оһохтон хостуохтаахтар. Сөпкө оҥоһуллубут иһит хайдыбатах буолуохтаах. Тимир уустара үлэлэрин эмиэ бэҕэһээ саҕалаабыттара. Кинилэр кыптыы таптайан оҥоро сылдьаллар. Музей экспонатыттан үтүгүннэрэн оҥоруохтаахтар. Онтон салҕыы өссө хата тоҥоруохтара. Онон дьэ, үлэ-хамнас бэҕэһээҥҥиттэн күөстүү оргуйар. Оттон бүгүн күнүскү аһылык кэнниттэн бары конкурстар саҕаланыахтара. Хомус уустара аныгы электрическэй тэрили туттубакка эрэ эт илиилэринэн хомус оҥоруохтара. Бары конкурстарга кыттар дьон оскуола саастаах оҕону кытта хамаанда буолан иккиэн күрэхтэһиэхтэрэ. Бу, биллэн туран, көлүөнэ утумун салгыырга туһуланар. Олбохтоох ойуу-бичик онньуурдаах Сибэккилээх кырдалга түөлбэ солко түһүлгэбит төлөһүйэ төрүттэнэн айылҕабыт маанылаан дириҥ силистээх мутуктаах саха норуотун духовнай нэһилиэстибэтин кэрэһилиир маанылаах ытык сирбит симэни сириэдийбитэ. Талыы талба Таатта маанылаах сиригэр-уотугар чугастары чуораанынан, ыраахтары ыйааҕынан ыҥыртаан, айылҕаттан анал айдарыылаахтар, айар-тутар ураты дьоҕурдаахтар, үйэлэртэн үйэлэргэ үйэтитэр сүдү анабылларын сырдатар, сайдар саҕахтарын саҕар, саргыларын салайар, тосхоллорун тобулар, түмсэр күннэрин ытык чааһа саҕаланна. Күндү доҕоттор, күүтүүлээх күндү күммүт күөрэйдэ, дьоллоох-соргулаах дьоро күммүт туһаайда. Үккэр куйаас тыыннаах күндү маҕан күммүтүгэр үөрэн, көтөн тураммыт, үйэлээҕи үксэтэр, Кэрэни кэрэһилиир, түһүлгэбитин төрүттүүр күммүт туһаайда. Күндү Таатта маанылаах сиригэр ыалдьыттыы, сиэрдээх сэһэни тэнитэ, киэн кэпсэли истэ, өй-санаа тургутуһа, кэрэни айа-тута, ураты Күнөтүк дьоҕуру икки сөҕө иннэнэн махтайа тигиэхтээхтэр. кэлбит маанылаах ыалдьыттарбытын Төгүрүк Оттон күн курдук өбүгэ мындыра үөрбэ имигэс талахха түһүлгэни диэн тула конкурска ача талах күөх окко олоппоһу уонна талах оһуордаах оонньуурдары олбохторго оҥоруохтара. олороргутугар Талах олоппоһу ыҥырабыт. былыр элбэх киһи сатыыр Маннык эбит кэрэ буоллаҕына, сайыҥҥы күн, билигин адьас аҕыйах маннык киһи кэрэ ылсан мааны дьарыктанар. кырдалга, Кырдьык, талба талах олоппоһу талаан көрдөххө, дьоннордоох өбүгэлэрбит саха барахсаттар саарыннар наһаа да түөлбэлээн мындыр үөскээбит эбиттэр диэн ытык сөҕөҕүн. кырдьаҕас Чөркөөххө күүтүүлээх тэрээһиммит уруйдаах күнүгэр Кэтэһиилээх мустуубут айхаллаах кэмигэр сахалыы сиэри ситэриэҕин, туому толоруоҕун. Сиргэ ийэ сир, ийэ хотун. Үлэһит уолаттар сүүрэн киирдилэр. Дьэ билигин түптэлэрин уматан, түһүлгэбитин арчылыахтара, ыраастыахтара. Утары уутаары оҥостон эппэктии тыынар кэмэ кэллэ. Иитиллибит ийэ сирбит, төрөөбүт төрүт дойдубут, сылыйбыт салгын охсубат, таһаалаах дьаптаҕар илии тыыннаах иһирдьэнэн киллэр. Туос тойуктаах оһуора конкурска туоһунан иистэнээччилэр ыаҕайа тигиэхтэрэ, оҕолор туос иһититигэр ситиини хатыахтаахтар, дьиэтээҕи үлэлэригэр маллаах иһиттигэн аҕалбыт буолуохтаахтар. Баайаҕаҕа биһиги бары ытыктыыр, тумус туттар киһибит, духуобуна лидербит Мандар Уус бырайыагынан туос моҕол ураһа тутуллубутун бары бэккэ билэбит. Бу кэскиллээх бырайыак олоххо киирэн, республикабытыгар туос иистэнньэҥнэрэ элбээтилэр. Күн-түүн өссө да элбии турар буолуохтара. Улуус-улуус ахсын туосчуттар түмсүү тэринэн иистэнэллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Өссө да сайда, үүнэ туруохтара диэн эрэнэбит. Уйгулаах түһүлгэ олохтонуутугар күөх мунаар урсуннаах аар аартыга арыйан, ытык түһүлгэбит мааны далбардара, талыы талбатаатта ийэ хотуттара, күөх торҕо буруотунан уһаарбыттара, арчылыы, араҥаччылыы турдун. Арчы, арчы, арчы. Унаар буну буруону унаарбыт, түптэ сытын таһаарбыт, төлкөлөөх түһүлгэбитигэр иибэс киирбэтин, дьаҥ дьалбарыйдын, сүргүт күүһүрдүн, санааҕыт ырааһырдын, салгын куккут салыйбатын. Сылаас иэйиилээх Дьөһөгөйүн бэлэҕэ диэн конкурска кылынан, сиэлинэн дьарыктанар уран тарбахтаах дьоммут оҕо сөрүөтүн оҥоруохтара. Дьиэлэригэр улахан аҥарын оҥорбут буолуохтаахтар. Конкурска кэлэн силигин ситэриэхтээхтэр. Үтүгүннэрэр сөрүөлэрэ бу Чөркөөх музейын экспоната. Былыр оҕо сөрүөтэ диэн эмиэ баар буолар эбит. Үтүгүннэрэр сөрүөлэрэ дьиҥэ суҥ сөрүө дэнэр. Ол эбэтэр ынах түүтүттэн оҥоһуллубут. Ынах түүтүнэн оҥоруу сүрдээх уустук бөҕө буоллаҕа. Билигин маннык сөрүөнү ким эмэ оҥорбутун, суоҕун өссө билбэппин. То оҥорбут да буоллахтарына биирдиилээн, килилээн буолуо дии саныыбын. Конкурска кыттааччылар сиэлинэн оҥоруохтаахтар. Күксүйэ оонньотуохтаах, балтааны ууһуна балтатын тыаһын, баллыырдыы оонньотуохтаах, бэлкэй чороону кэккилэтиэхтээх, чоноҕор чороону чончотуохтаах, кытыйа барахсаны кылыйа былаастаан кысхарытан барыахтаах. Барыта уонтан тахса саха сатабылын тургутар күөн күрэстэр буолуохтара. Муосчуттар күрэхтэһиэхтэрэ уонна биллэн туран асчыттар. Далбар хотуттар үрүмэ арааһын астаан амсатыахтара. Үрүмэ асчыттарын конкурса өссө пандемия иннинэ улууска ыытыллан турар. Манна Уолба олохтооҕо Альбина Ноговицына кыайыылааҕынан тахсыбыта. Кини түөрт уонтан тахса көрүҥ үрүмэни астаан сөхтөрбүтэ. Далбарын айарга анаммыт аан алахчын хотун, эрэгэ-дьэрэгэ оҕолорунуун түөнэ түһүлгэни төрүттүү, ымыылаах ырыатынан күндүлүү, хааман наскылдьыйан иһэр. Мөҥөннек айгыр силик. Түһүлгэбитин көрдө көрбүтүнэн, кырыс оттоох кырдалбытыгар үрдүк мэҥэ халлаантан көтө да кылбайан, үөһээ дойду сылаас тыыннаахтара, үрүмэ олбохтоохторо амарах алгыспытын, бүттүөннээх көрдөһүүбүтүн ытык ыраас көтөрдөрбүт, ыраас сыралаах үҥкүүлэригэр күлүмнэтэн, кынаттарын дайыытыгар кылбаара сандаартылар. Көрүҥ эрэ, бар дьонум! Алгыс түһүөхтээх айхаллаах түһүлгэбитигэр тус илин диэкиттэн кылбайа көстөр түүлэрдээх, кырааскалаах тумустаах, кылдьыылардаах харахтаах, үрүҥ көмүс өрөҕөлөөх, кыталыктыыра кыылларбыт кытталдьыйа кылбаһан, чэпчэкитик тугунан киирбиттэрэ үчүгэйиэн, кэрэтиэн. Түһүлгэбит түптэ буруотунан арчыланна, ыраастанна, аны алгыс түһэр түһүлгэбитигэр лыҥкына сырыалаах кыталыктар үҥкүүлээн эрэллэр. Уустары, иистэнньэҥнэри, асчыттары сэргэ өссө хаартыскаҕа түһэрээччилэр күрэстэһиэхтэрэ. Хаартыска диэн бэйэтэ саха чабырҕаҕар ханыылыы дии саныыбын. Чаҕылхай уонна сытыы буолар. Конкурска кыттааччылар уустары, иистэнньэҥнэри, асчыттары уонна кинилэр айан, чочуйан таһаарбыт оҥоһуктарын, астаабыт астарын эргитэ сылдьан хаартыскаҕа түһэрэн үйэтитиэхтэрэ турдаҕа. Туристическай маршруттар үлэлэрин бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаатылар. Ытык Таатта сайдан кэлбит историята хастар бараммат баай, сүрдээх интириэһинэй. Таатта эрэ туһунан буолуо дуо? Барыбыт өбүгэлэрбит олохторун, дьаһахтарын билии-көрүү буоллаҕа. Ытык мааны ыалдьыттарбытын күндү доҕоттор, чуумпурун иһийин. Бэлиэ күммүт ыралаах ытык түгэнэ, кэрэ күммүт кэтэһиилээх кэрдииһэ, үүнэн үрдээн, тоҕоһо туругуран, тиийэн кэллэ. Үрдүк мэҥэ халлаан үрүҥ тыыннаах тоҕус үтүө айыыларыгар Аан Ийэ дойду аламаҕай иччилэригэр алгыстаах тылын тиэрдэ, бар дьонун баараҕай баҕа санааларын көрдөһөр күттүөннээх саҥаларын кута-сүрэ буолан, тоҕус туруйа уол, аҕыс кыталык кыыс арыалдьыттанан, алгысчыт илин диэкиттэн киирэн иһэр. Сүһүөхпүтүгэр туран налыйан, намырыйан биэриэҕин, дьоһуннаан алгыһы тутуоҕун. Айыы аартыгар айаммыт суола аһылла туруохтун. Сахалыы сайаҕас санаабытынан, урааҥхайдыы уран куппутунан, алгыс алыптаах тылыгар олорсон, ийэ куппутун иччилиэҕин, буор куппутун бууһатыаҕын, салгын куппутун сандаардыаҕын. Аан бастакынан ыытыллар талба талааннаахтары сомоҕолуур, өбүгэ төрүт дьарыгын сөргүтэр, кэлэр кэнчээри ыччакка билиһиннэрэр этнографическай бэстибээлбит алгыһын көтөҕөр Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх оһуохай этээччитэ, олоҥхону толорооччу, саха фольклорун тарҕатааччы Иван Иванов. Алгыс сиэрэ-туома саҕаланан эрэр. Тоҕус туруйа уол, аҕыс кыталык кыыс арыалдьыттаах алгысчыт Уйбаан Уйбаныап сир түөрт хайысхатынан сүгүрүйэн эрэр. Иван Федотович Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын төрүт культура салаатын бүтэрбитэ. Алгысчыт Охонооһой Сэмэнэбис Сүөдэрэп уһуйуллааччыта буолар. Күөттээни уус күөнүн күөдьүппүт, Балтаана уус балтатын оонньоппут, саха саргытын салайсар ытык киһибит Мандар Уус тоҕус сааһан сиртэн уотун суоһун тохтообокко биэрэн, аҕыс саһаан сиртэн төлөнүн уотун сөҕүрүппэккэ сырдатар. Суорба таастаан суоруллан оҥоһуллубут аҕыс кырыылаах дьирилэ холумтаныттан алгыһынан иҥэриммит кыһыл төлөн уот чоҕун үс сиринэн бордуулаах үрүҥ туой көһүйэҕэ ылланар бүгүҥҥү бэлиэ күн уотун саҕар холумтаныгар киллэрэр долгутуулаах чааһа үүннэ. Айхал, айыллыытын, айыллыытын намалса, Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик далбаттаах, аанньа дайдын, аан дайдын иччитэ, аан алахчын эбэ хотунуом, сирин дойдун иччилэрэ, бука барыгыт, сир түннүктэрэ, улуу кырдьаҕастар, көмүскэс санаалаах хотун эдьиийдэриэ. Бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҕан күҥҥэ сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, олдьуктаах бэйэм холкуйан тураммын, дьэ, Тааттабыт улууһун ытык кырдьаҕа Чөркөөх иһигэр, эн дьогдьоор кииҥҥэр, дьогдьоор саалга килбэйэр кииҥҥэр, аал уоту отторбор, аал уоту аһатарбар күүстэ-уохта, көҥүллэ биэрин даа диэммин, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын көрдөстөҕүм, аттастаҕым буоллун. Холумтаҥҥа уот оттуллан эрэр. Борис Федорович Неустроев Мандар Уус уһанар кыһатыттан кыһыл төлөннөөх чоҕу туой көһүйэҕэ аҕалан уоту оттоллор. Тимир уустара бэйэлэрэ туспа уһанар дьиэлэннэхтэринэ, кыһаларыгар бастакы уоту оттоллоругар уһуйааччыларын кыһатыттан чох аҕалан оттоллор. Бу хайаан да тутуһуллар сиэр-туом буолар. Мандар Уус кыһатыттан кыһатын уота өрөспүүбүлүкэни биир гына тарҕанан, билигин тимир уустара тигинээн-таҕынаан үлэлии олороллор, үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Алло, төбөчөтө, умай. Аабытым иччитэ, бырдьа-бытык, кыырыктабы, саалык чанчы, күлүрүн суорҕан күттэллээх, хатан тэмиэрийэ, аалыпхан бэйэлэ. Дээн иннигэр, бэйэлээх бэйэн уолун, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэммин, холдьуктаах бэйэм холкуйан тураммын, аалуохпут дьэ отоллум. Аалбытым иччитэ, хатан тэмиэрийэ, тойон эһэккэм, умаай. Алгысчыт Иван Федотович билигин улууска ыччат дьыалаларыгар уонна дьиэ кэргэн политикатыгар салааҕа салайааччынан таһаарыылаахтык үлэлиир. Эдэр киһи үгүс тэрээһиннэргэ алгыс сиэрин-туомун ыытарын билэбит. Бэйэтэ сүрдээх холку майгылаах, тыла-өһө да үчүгэй, ырыата-хоһооно да ылбаҕай. Уонна анал үөрэхтээх буолан, алгыс бары түһүмэҕин толору тутуһан оҥорор. Истиэҕиҥ. Аллараа туттар кэнсигим, үөһэ туттар кэҥэрдиим, маҥан сылгы иһиэлинэн алгыс сиэрин ситэрэрбэр, туомун толорорбор, күүстэ-уохта көҥүллэ биэрин даа диэммин, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, холдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын, үөр, көт. Хаалуутум иччитэ, үөр, көт. Үөр, көт. Хаалуутум иччитэ эйигинэн нөҥүлээммин, биһиги Орто дойду дьонугар-сэргэтигэр бука барыбытыгар чугас Орто дойдуну айбыт-туппут, Аан Алахчын эбэ хотуммут, һирбит дойдубут иччилэрэ бука бары үөрүн, көтүн. Биһигини түөт өттүбүтүттэн араҥаччылыы сылдьар бука бары иччилэрбит, биһиги үрэхпит иччитэ үөр, көт. Түһүлгэбит иччитэ биһиги Тааттабыт улууһун ытык эбэтэ үөр, көт. Алаастарбыт, хонууларбыт, үрүйэлэрбит, үрэхтэрбит иччилэрэ үөрүн, көтүн. Орто дойду дьоно-сэргэтэ уйгулаах олоҕун, илгэлээх, быйаҥнаах инники аартыгын арыйан биэрин даа диэммин, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын, дьэ аалыы тимирчитэ хатан тимириэ аан уххан тойон эйигинэн нөҥүөлээммин бука бары иччилэрбин үөрүү, көтүү. Орто дойду дьоно-сэргэтэ уйгулаах олоҕо салалларын туһугар сарсыҥҥы күммүт быйаҥнаах, илгэлээх буоларын туһугар бука бары айыыларбын биир тэҥинэн күндүлээтэҕим буллун, үөрүүн, көтүн. Орто дойду дьонугар-сэргэтигэр куруук кини төрүү-ууһуу турарыгар, биһиэхэ орто дойду дьонугар-сэргэтигэр куруук чугас сылдьар ахтар айыыһыппыт үөр, көт. Биһигини куруук көт өттүбүтүттэн араҥаччылыы сылдьар, биһиги куруук олохпут оҥкула, куруук үөрэ-көтө олорорбут туһугар, араҥаччылаах буоларбыт туһугар, дьэ, эдьээн иэйэхситим, үөр, көт. Күрүө Дьөһөгөй тойонум, эн түт түөрэм туйахтаах куруук үөрэ-көтө сылдьар, кырыы хараххынан көрбөккөҕүн, куруук оҕолоргор илгэни, быйаҥы, хонуу аайы сыспай сиэллээҕи төрөтө ууһата тур диэммин, Күрүө Дьөһөгөй тойонум, үөр-көт. Бука бары айыылары бэттэхтиэки көрөҥҥүт, мичик гынын, үөһээттэн олороҥҥут, үөһээ халлаантан олорон биһигини араҥаччылааҥҥыт орто дойду дьоно-сэргэтэ илгэлээх, быйаҥнаах олохторун туһугар биһиэхэ ол суолу арыйаҥҥыт, аартыкпытын арыйаҥҥыт, куруук илгэлээх, быйаҥнаах, үрүҥ илгэлээх олоҕу бэлэхтээн диэн тураммын, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, холдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын, көрдөстөҕүм, ааттастаҕым буоллун. Орто дойдуну айбыт-туппут, орто дойду маннык буолуохтаах диэн дэбиһиэхэ. Тоҕус хаттыгастаах халлаан үрдүгэр олохтоох дэбиһиги үрдүк үрүҥ аат тойоммут үөр көт. Эн үрдүк ааккар биһиги оҕолор сүгүрүйэбит, орто дойду егер икки атахтааҕа, саха хаан аймаҕа эһиги үрдүк ааккытыгар, бука бары айыыларбытыгар сүгүрүйдэхпит буоллун. Эһиги биһиги олохпутун салайаҥҥыт, салайсаҥҥыт, илгэни, быйаҥы, күөх кырсынан хаама сылдьар хаха хаан аймаҕын араҥаччылаан, харыстаан, биһи эһигини итэҕэйэбит, эһи ааккытыгар сүгүрүйдэхпит буоллун, үөрүн, көтүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Бэттэх диэки буолаҥҥыт, кырыы хараххытынан көрбөккө, куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ, биһигини араҥаччылаан, харыстаан диэн тураммын, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, холдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын, үөрдэ-көтүтэ бука барыгытын биир тэҥинэн күндүлээтэҕим буоллун. Үөрүүн, көтүүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Үөр, көт, үөрүүн, көтүүн, бэттэх буолуҥ. Эһиги сылаас салгынынан угуттанаммыт, куруук биһиги үөрэ-көтө сылдьыахпыт, сылаас салгынынан тыынаммыт, эҕэрийэммит, төрт саханы төрөтөммүт, төлкөлөөммүт, инники олохпут кэбирэ суох буоллун. Үөрүүн, көтүүн, күлүм аллайын, мичил аллайын. Эһиги үрдүк ааккытыгар сүгүрүйэммин, аал отун иччитэ Хатан Тэмиэрийэ аан уххан тойон эһэм эн нөҥүө бука барыылларыгар биир тэҥинэн күндүлээтэҕим буоллун, үөрүүн, көтүүн, күлүм аллайыы, мичик аллайыы. Орто дойду дьоно-сэргэтэ илгэлээх, быйаҥнаах олоҕо куруук биһиэхэ иннигиргэ буоллун диэн тураммын, аартыкпытын арыйдын диэн тураммын, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэ, хоолдьуктаах бэйэм холкуйан тураммын, Дьэ, үрүҥ илгэлээх орто дойдубун алгыстаатаҕым, арчылаатаҕым буоллун, бука бары манна мустубут дьоммут һэргэбит, илгэлээх, быйаҥнаах олохторо халалларын туһугар инники олохпут кэбирэ суох буоллун, эһиги кэнчээри ыччаттарбыт куруук биһиэхэ үөрүүнү, көтүүнү, дьолу-һоргуну аҕала турдунар диэн тураммын, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэ, хоолдьуктаах бэйэм холкуйан туран көрдөстөҕүм, аттастаҕым буоллун. Үөрүүн, көтүүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Халытын иччитэ үөр, күлүм аллай, мичик аллай. быйаҥнаах олохпут биһиэхэ куруук үөрүүнү, көтүүнү, или эйэни аҕаллын диэн тураммын, бүгүҥҥү ааттаах мустубут үтүөкэн күммүтүгэр иис, уус, ас бука барыбытын түмтүн, илгэлээтин, быйаҥнаатын, дьэ, тарбахтарыгар талааннаах, өйдөрө-санаалара чэбдик буоллун, илгэлээх, быйаҥнаах буоллун, кин бэлэмнээх, үчүгэйдик кыттан, бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүн харгылаатынар, бэрт үчүгэй сэргэх күн ааскын диэн тураммын, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын, көрдөстөҕүм, ааттастаҕым буоллун, үөрүү, көтүү, күлүм аллай, үсүк аллай. Бука бары биир тэҥинэн, биир тэтимҥэ киирэммит, биир тэтимҥэ олорсоммут, айылҕаны кытта ситимниһэммит, ааспыты, билиҥҥини, инникини бука барытын биир тэҥинэн ситимнээммит орто дойду дьоно-сэргэтэ илгэлээх, быйаҥнаах буоллун. Бары биир тэҥинэн Уруй Айхал! Уруй Айхал! Айхал Мичел! Айхал Мичел! Уруй Туско! Уруй Туско! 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 Алгысчыппыт көрдөһүүтэ үрдүк айыыларбытыгар тиийиэхтин, үөһээ үрдүк айыылар өҥөйөн көрөн үөрбүттэрэ буолуохтун, ыллыктаах санаабытын ылыммыттара буолуохтун, алгыс баһа сыаланнын, нарын наскыл буоллун, күөҕэл нусхал буоллун, айхал мичил буоллун. Санаабыт санаалар туоллуннар, этиллибит тыллар тиийдиннэр, алгыс баһа сыаланнын, уруй айхал буолуохтун! Саха далбар хотуттара алгыһы өрө көтөҕөр ырыаны толорон эрэллэр. Кырдьаҕас Чөркөөх бөһүөлэгэ бүгүн дьэ сэргэхсийдэ. Суорун Моллоон көҕүлээһининэн, норуот күүһүнэн тутуллубут түмэлгэ ыраахтан-чугастан айан аартыгын арыйан кэлбит ыалдьыттар тоҕуоруһа муһуннулар. Күн улууһун көҥүл дьоно, Айыы сирин аҥара хаймаҕа, кэнчиэри ыччат кэскилэ кэнэҕэски үйэҕэ диэри кэнирибэтин дьиэммит, кэриэммит кэккэлээн олоробут. Үтүмэн үтүө үлэбит үйэттэн үйэҕэ үрүллүбэтин дьиэммит, кырылыы кыынньар кымыһы бэлэмнээн олоробут. Бүгүҥҥү сүдү суолталаах тэрээһиммитигэр Ытык Чөркөөх аҕа баһылыгын Андрей Петрович Семеновы айах үрдүн охтороругар ыҥырабыт. Октябрьскай нэһилиэк баһылыга Андрей Петрович Семенов кымыс үрдүн охторон эрэр. Күндү мааны бочуоттаах ыалдьыттарбыт, саамал кымыһынан санааҕытын саймаардын, күөйү кыһымынан күөмэйгитин чөллөрүтүн, көҕүскүтүн сөрүгэтин диэн сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, холдьуктаах бэйэбит холкуйан туран, айах туттахпыт буолуохтун. Дьэ уонна бары үтүө сайын кэлбитин бэлиэтигэр кырылыы кыынньар кымыс иһэбит. Оҕотун чороонноох кымыһынан уохтаах сөрүүн утаҕын ымманыйа ылбахтаан, сүрэххитин сөрүүкэтин, сүһүөххүтүн чэпчэтин, эдэр тылгыт эгэлгэннин, саныыр санааҕын сайыннын. Илбистээх игиил иэрийэ ыллаатын, сана уотунан сандаара чаҕылын, кыстыккыт хатаннык тыаһаатын, хомускут хоҥкунуу дьиэрэйдин, оҕуруонан тиспит иискит сириэдийдин, астаабыт амтаннаах аскыт айхалланнын. Оһуордаах чороонунан тосхойбут, айах үрдүн охтордубут, Ыынньах кымыс иһилиннэ, Бүк ийэ, бүк үйэ түгэҕиттэн төрүттээх үтүмэн үйэлэр үөстэриттэн өбүгэлэрбит айылҕа айылгытынан арыалланан, ойуулаан-бичиктээн, далбаталааннарынан айан хаалларбыттарын сөргүтэн, үүнэн үөскүүр ыччакка анаан, үйэлэртэн үйэлэргэ үйэтитэр сүдү аналларын кэрэһэлиир түһүлгэтэ саҕаланна. Күндү бэстибээл кыттыылаахтара уонна ыалдьыттара! Бары бииргэ түмсэммит баҕабытын түстүөҕүҥ, или-эйэни олохтуоҕун, сарсыҥҥыны салайыаҕыҥ! Айхал буоллун, мичил буоллун, туску буоллун! Сырдыы түүндэ сатамаанылаах түһүлгэтэ, айхалланнын саргылаах түһүлгэ, алгыстаннын мааналаах күн. Орой тоско! Саргы салаланнын, өрөгөй үрдээтин, дьол тосхойдун! Өрүй айхал! Айхал мичил! Күндү бар дьоммут, ытык мааны ыалдьыттарбыт! Урукку дьыллар улаҕаларыттан, саҥа олох саҕахтарыттан дьүһүйүүбүтүн саҕалыыбыт. Таалары талыы хонуулаах, тардыы көмүс талахтаах, хаарыс солко хатыҥнарадаах, арыы сиэгэй илгэлээх, аҥаат-маҥаат алаастардаах, үүнүү быйаҥ үрэхтэрдээх, талыы талба сирдээх уоттаах, танылҕаннаах Таатта эбэ хотун барахсан. Олоҥхоһут этэн таһаарыа кулгаах истэр кэрэтин. Уус киһи көрбүтүн оҥорон таһаарыа, харах көрөр кэрэтин. Киһи олоҕун сүрүн дьайыылара буолар көрүүлэр муҥура суох үгүстэр. Дьэ, ити иһин саха икки тыллаах омук диибит. Ойуу тыла көр, айыы тыла иһит, көр, иһит. Ааспыт кэмнэргэ уран тарбахтаах уус сахалары барахсаттары, саха ыалын олоҕоро-дьаһаҕар саамай наадалаах тутаах дьон буолаллар. Ол курдук урукку саха ыала туох баары күннэтэ туттар, наадыйары сэбин сэбиргэлин барытын тимир уустара, мас уустара оҥортообут малларынан туттан олорбуттара. Былыргы саха итэҕэлин быһыытынан аллара дойдуга олохтоох улуутуйар улуу харса дьабын оҕонньортон айыллыбыт үс бииргэ төрөөбүт ини-бии. Туойунан күөс иити охсор күөсчүт уустар, тимири уһаарар тимир уустар уонна ойууттар, удаҕаттар төрдүлэрэ эбиттэр. Кинилэриттэн урутаан төрөөбүтүнэн күөччүттэр төрдөлөрө саамай үрдүк Нарын талахтаах, таҥалайдаах, далбара чабычахтаах, дьарылас чабырахтаах, таалар хонуулаах, тардыы тамылханнаах, таатта оҕото дьаралык тиэблатыан, күн сирин көрбүт үтүөкэн дойдутуттан ытык чөркөөхтөн өссө төгүл үгүрү-сүгүрү нөрүөн нөргү буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги быһа эфиринэн урукку дьыллар улаҕаларыттан саҥа олох саҕахтарыттан диэн дьүһүйүүнү көрөҕүт. Чахчыта да, Таатта сирэ былыр-былыргыттан устар ууну сомоҕолуур олоҥхоһуттар итиэннэ маһы эрэ хаамтарбат, тимир эрэ ыллаппат, көмүһү эрэ күллэрбэт уус дьон түөлбэлээн үөскүүр улуукан дойдулара буоллаҕа. Ол да иһин кинилэр тустарынан сэргэх сэһэн, кэрэ кэпсээн, үллэр үһүйээн оччоттон баччаҕа диэри үһүйээн буолан, уос номоҕо буолан кэпсэнэн кэллэҕэ. Сылаас тыыҥҥынан харчылаа. Күндү көрөөччүлэр билигин биһиги уоту кытта алтыһар уус дьоммутун көрдөрөр уобарастары көрөбүт. Улуутуйар улуу харса дьабын оҕонньор уонна кини уолаттара күөсчүттэр төрдүлэрэ күөсчүт көһөйүн көһүйэ уус, уустар төрдүлэрэ оҥоруулаах одун моҕол уус, ойууттар удаҕаттар төрдүлэрэ өөннөөх түөтэгэйэ уус киирдилэр. Тимир тыаһынан тиһигирээн Дьэ бу улуутуйар улуу харса дьабын оҕонньор уолаттарыгар идэлэрин бэлиэтэ буолар малы-салы туттартыыр. Күөсчүккэ уот иитэр иһитин биэрдэ, балта доҕордоох, кыстык аргыстаах уус уолугар батас биэрдэ. Уонна билигин ойуун уолугар икки атахтааҕы араҥаччылаа харыһый диэн алгыс тылларын анаан туран дьалбыыры туттарыаҕа. Бу кинилэр үһүөн аал уоту кытта ыкса ситимнээх улуу идэлэр. Хонум хахха суон дурда буолуор. Үөһээ дойду үтүөлэриттэн ыйыллан ананан, Айыы хаан аймаҕы араҥаччылыырга, күн айыы уоһун көмүскэтэргэ анаммыт ойууттан төрдүлэрэ кыра уолум Өөнньөөх түөтэгэй. Икки атахтаах бииһин уһун, алгыстаах олохторун илбистээх иччилээх тылгынан араҥаччылаа. Тайҕа тайҕа баһан, тайаммахтаан ааһар талааннаах сырыыбынан Элбэх элбэх сири эргийэ сүүрэр, эҥсиилээх кэпсэтиибинэн кэрэҕэ кынаттыым, үтүөҕэ угуйуом. Дом! Эдьээн иэйиэхсиккит эрбэххитин эрчимнээтин, таалар айыыһыккыт тарбаххытын талааннаатын. Уруй-айхал буоллун! Уруй! Уруй туску буоллун! Туску! Наһаа да үчүгэй тэрээһин буола турар. Бу Чөркөөх түмэлин күөх кырдалыгар, киэҥ туонатыгар, аһаҕас халлаан анныгар республикаҕа аан бастакынан тэриллэр Иис, уус, ас диэн этнографическай бэстибээл аһыллыытын көрөбүт. Уустар, уустар барахсаттар, инньэтэх былыргы дьыллар мындааларыттан саҕалаан, урукку олохпут улаҕатыттан ылата уһанан, урааҥхайдары ууһатан, Билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит улуус ансаамбылларын үҥкүүлэрин сомоҕо холбоон, биир тыыннаан, саха төрүт дьарыгын саҥата суох кэпсиир, үҥкүү тылынан, имигэс илии атах хамсаныытынан көрдөрөр биир тиһилик үҥкүүнү көрөбүт. Бу аһыллыыга Тааттабыт 11 ансаамбыла кыттар. Күн чаҕылыччы тыгара, тыал сайа охсоро, түптэ буруота унаарыйара, дьон-сэргэ күлбүтэ-үөрбүтэ, кута-сүрэ көнньүөрбүтэ, көрүөххэ, истиэххэ тугун бэрдэй, кэрэтэй. Күндү көрөөччүлэрбит бу эһиэхэ анаан дьүһүйүүнү тутурарда Таатта народнай театрын режиссера Валентина Бурнашова уонна манна кыттыыны ыла сылдьаллар эппитим курдук Таатта ансамбллара, үҥкүүһүт кыргыттара, үҥкүүһүт эбээлэр, итиэннэ Ойуунускай аатынан Таатта норуотун театрын уонна Петр Толстяков аатынан Чөркөөх норуотун театрын артыыстара. Кэрдиис дьэрэгэн оһуорда мандар матар ойуулаах үрүҥ илгэ үрүйэлэри күөрчэх ас амтаннанар кытыйа иһит барахсан. Бука бары Таатта дьоно-сэргэтэ республикаттан кэлбит ыалдьыттар, ыраахтан-чугастан кэлбит ыҥырыылаах ыалдьыттар самаан сайыны көрсөр, саха сатабылын, үөрүйэҕин уруйдуур, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэрэн иһэр бу улахан тэрээһини уруйдуубут. Үҥкүү кэмигэр кыратык кэпсии турдахпына, бу Чөркөөх түмэлэ аан бастакынан аһаҕас халлаан анныгар тэриллибитэ 1977 сыллаахха биһиги барытыктыыр киһибит норуот суруйааччыта Суорун Омоллоон көҕүлээһининэн бар дьон турунуутунан 77 сыллаахха муус устар 12 күнүгэр уураах тахсыбыта. Дьэ, онтон саҕалаан үлэ бөҕөтө баран, балтараа тыһыынча субуотунньук тэриллэн, алта ый сүрбэ түөрт хонук иһигэр сэтинньи иккис күнүгэр Улуу Өктөөп 60 сылын көрсө бу түмэл тэриллибитэ. Манна ыраахтан-чугастан, улуустартан, алаастартан, сүрбэттэн тахса урукку дьиэни былыргы балаҕаннары көһөрөн аҕалбыттара. Дьэ, онтон бэттэх Чөркөөх түмэлэ, Чөркөөх музейа дуо диэтэн үлэлээн-хамсаан, тигинэччи үлэлии-хамсыы бар дьоҥҥо уруккуну кэпсии, кэскиллээҕи кэҥэтэ, тэнитэ олороллор. Бүгүн манна бу сүрбэттэн тахса эбиэккэ уустар, иистэнньэҥнэр, асчыттар күөн күрэстэрэ тэриллиэҕэ. Дьэ, ону биһиги күнүс үс чаастан саҕалаан, балтараа чаас устата түһүлгэттэн түһүлгэҕэ көһө сылдьан, быһа эфиринэн, аһаҕас эфиринэн кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, бу быһа холбонууну бука диэн быһа көтүмэҥ, көрөөрүҥ, истээриҥ, сэргэҕэлээриҥ диэн ыҥырабыт. Күрүлэччи көйнө. ылгыр, сүрэх үөрэр, кут-сүр манньыйар, бастыҥ мааны көстүүтүн бэлэхтииллэр биһиги далбар хотуттарбыт, кэрэ нарын кыргыттарбыт, эйэҕэс эбээлэрбит, улууспут ансаамбыллара, бөлөхтөрө. Ытык сири киэргэнэ самаан сайын бэлиэтэ, уйгу быйаҥ илдьитэ, үрүҥ тунах симэҕэ, алгыстаах салама ыаҕыйабы сиэттистэ. Нарын талахтаах, таҥалайдаах, далбар чабычахтаах, дьаралас чабырҕахтаах, тардыы тамылҕаннаах таалар хонуулаах, Таатта оҕото дьаралыктыйа былатыан күн сирин көрбүт үтүөкэн дойдутуттан ытык чөркөөхтөн өссө төгүл үгүрү-сүгүрү нөрүөн нөргүй буолуохтун. Күндү бар дьоммут эһигини эһиги бу билигин быһа эфиринэн көрө тураҕыт урукку дьыллар улаҕаларыттан саҥа олох саҕахтарыттан диэн дьүһүйүүнү. Манна бу Чөркөөх түмэлин кырдалыгар киэҥ туонатыгар республикаҕа аан бастакынан тэриллэр Иис, уус, ас диэн этнографическай фестивали аһабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги быһа эфирбитигэр холбоһор Таатта улууһун аҕа баһылыга Михаил Михайлович Зоров. Михаил Михайлович үтүө күнүнэн, дьэ оннуттан самаан сайыммыт сатыылаабыт айхалыгар, күөххэ үктэммит үөрүүбүтүгэр бу киһи эрэ үөрэр, харах манньыйар, кулгаах истэн кэрэхсиир наһаа бэртээхэй тэрээһиммит саҕаламмытынан эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна манна сылдьыбыт киһи холобура кыттар эрэ киһи буолбакка, бу туораттан одуулаан, көрөн үөрэнэр киһи тугу тобулаан, толкуйдаан, бэйэтигэр иҥэринэн барыахтааҕый баалыста. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах телевизор көрөөччүлэр. Бу тэрээһин иис, уус, ас диэн фестиваль диэн ааттаатыбыт. Ити аата бэйэтэ этэр. Иис, уус, ас биһиги сахалар бу үлүгэрдээх тыйыс айылҕалаах, уончайдаах, тоһуттар тымныылаах айылҕалаах сиргэ былыргы дьыллар бырылыйар быраман мындааларыттан, урукку охсуллаах дьыллар уларыйар улаҕа өттүлэриттэн күн бүгүнүгэр дылы хайдах тэринэн кэлбиппитин, тугу таҥнаан, Михаил Михайлович көрүөххэйиҥ эрэ Дьэ, бүгүн 2022 сыл биһиэхэ сахаларга бэлиэ сыл. Саха литературатын аҕа, аҕалаатар аҕата Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сыла. Итиэннэ автономия төрүттэммитэ 100 уонна Таатта улууһа тэриллибитэ 110 сыллара. Биһиги бары көрөбүт бу Тааттаттан төрүттээх бары киэн туттар литератураны Байанай алгыһа диэн айымньынан саҕалаабыт Өксөкүлээх Өлөксөй прототибын айанньыт киһи быһыытынан аат үрдүгэр биһиэхэ айаннатан тиийэн кэллэ. Төлкөлөөх олоххутун түскэ туойабын, дьоллоох олоххутун томторго туойабын. Михаил Михайлович аһаҕас эфирден маннык буолар баҕайыта, онтон онон дьэ интервьюбутун халгыыбыт кэпсэтиибитин. Оттон биһиги былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит тугу таннан кэлбиттэрэй, тугу тугу туох тэриллэри оҥорон уһанан бултаан аһаан кэлбиттэрэ уонна аспыт эбит. Ини барытын көрдөрөр фестиваль ити хорох хорох таҥастарбыт, хорох туттар тэриллэрбит, хорох аспыт бүлүүдэлэрбит диэхэ умнуллан эрэллэр. Ону хөргүтэн, ону бар дьоҥҥо тириэрдэн, ону тэниттэн уонна ити былыргы итиннэргэ олорон эбит. Билиҥҥи кэмҥэ хаччыны хайда оҥоробутуй диэн эмиэ ыһыллаах. Ол иһин билин нууччалыы эттэххэ история и современность. Историяҕа тирэҕирэн биһиги билигин духовно, культурно, Материально, экономически байарбытын хайдах оҥостобутуй диэн бу Ытык Таатта сиригэр, кырдьаҕас Чөркөөх сиригэр ыытылла турар тэрээһин фестиваль сыала-соруга оннук. Улахан махтал. Тэрэ күндү көрөөччүлэр билигин биһиги көрөбүт уот төлөн сүрэхтээх, тохтор тойуктаах, илбистээх тыллаах саха бастыҥ саарыннарын, саха чулуу уолуттарын Былатыан Ойуунускай, Махсым Амуһап, Исиидэр Бараахап. Кинилэр Аар-татай, алаада оҕолоор, аан ийэ дайдыбыт үрдүгэр, саха хамначчытын иннигэр, сардаҥалаах аан аһаарыбыт, күүрээннээх мөккүөрү күүрдэммит, Былатыан Ойуунускай, күүстээх үлэни Махсыма үлэлээбит, Муоһап, Исиидэр Бараахап, хараҥа олоххо саха бастыҥ барыйарын иннигэр, саарыннара, саха ханна чулуу да уолаттара, бараммыт, кинилэр хара биир хааммыт санаанан тохторо, салайтаран, биир син биир сутурук курдук, буолбаат. тэбис-тэҥҥэ саха буолар саргыбытын халайсыбыттара, киһи Сэссийэлиизм буолар идиэйэтигэр килбиэннээх ааппытын соргулаах көмүскэспиттэрэ. олох Уруй буоллун иннигэр саха ханна да саарыннарыгар, айхал бардахха, буоллун саха хандалыга чулуу кэттэххэ, уолаттарыгар. аан ийэ дойдубутуттан арахсыбыппыт да иһин, уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйыа дии санаабаппын. Аар тотой алаата оҕолоор, аныгы уола барахсан аан ийэдэйдим далбарыттан арахсар күнүм кэллэҕэ диэн санааҕа-онооҕо ылларан санньыйыаҕа дии санаабаппын. Хайа да сиргэ барара, ханна да баран үлэлиирэ син биир буолбаат. Аан ийэ дойдубутуттан арахсыбыппыт да иһин, уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйыа дии санаабаппын. Үтүөкэн дьоммут уһун да, кылгас да олохторун усталаах туоратыгар бары өйдөрүн-санааларын, кыахтарын-дьоҕурдарын, күүстэрин-күдэхтэрин, төрөөбүт бар дьоннорун, иитиллибит ийэ сирдэрин туһугар анааннар үтүмэн үгүс үлэни үлэлээннэр, киһи сөҕөр күчүмэҕэйдэрин туорааннар, атын ким да кыайбатын кыайаннар, ама киһи айбатын айаннар, бэйэлэрин норуоттарын символа, албан аата, киэн туттуута буоллалаллар. Онтон атын норуоттар бу норуоту бастатан туран кинилэринэн сирэйдээн билэллэр, кинилэринэн холооннор өйдүүллэр. Сайдыы суолун турумнаабыт айаҥҥыт аһыллан истин. Бары бииргэ сомоҕолоһон, үлэни, сатабылы, или-эйэни өрө тутар аартыктаах суолбут сардаҥаннан тыктын, кустугунан ыстын, күндү күлүмүрдээтин. Саха омук чорооно уйгу быйаҥ бэлиэтэ, оһуор таҥалай ойуута олус даҕаны кэрэлэр. Өспүт үтүмэн үйэлэр өркөн өйдөрө тиллэллэр, аар былыргы талааннар арылыйан көстөн кэлэллэр. Дьэрэкээн аманнар ойуулар саргыны хоһуйан саймаараллар. Сайдыыбыт, үүнүүбүт оҥкулун сааһылаан сэһэргиир курдуктар. Санаа кэрэҕэ дьулуурун тула ойууланы кэрдиистээн, эйигин айбыт дьоннорун ытык ааттарын үйэлээн. Төрүт уус төрүттэрбит төлкөлөөн Хормат баай духовнай культурабытын тутуһан, олохан сөргүтэн, бэрийэн кэлэр кэнчээри ыччакка тиэрдэн, уһуйан хаалларар ытык иэспит. Арын талааннаах, таҥалайдаах, далбар чабычахтаах, дьырылас чабырҕахтаах, таалар хонуулаах, тардыы табылҕаннаах, талыы талба Таатта сирин үтүө-мааны ыалдьыттара, улууспут олохтоохторо! Түһүлгэбит эҕэрдэлээх, үөрүүлээх чааһын саҕалыыбыт! Фестиваль кыттыылаахтарын эҕэрдэлиир Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Михаил Михайлович Соров. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах, ыраахтан, чугастан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар, үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, эһигини бука барыгытын иис, уус, ас республикатааҕы фестиваль аһыллыбытынан самаан сайыммыт ситэн, силигилээн, салаллан кэлбитинэн, улуус дьаһалтатын, улуус мунньаҕын депутаттарын, Таатта улууһун чэрдээх илиилээх Тааттатааҕы норуот өҥөтүн дьиэтин дириэктэрэ солбуйааччы Марианна Степанованы кытта кэпсэтэбит. Дьэ, Марианна Вячеславовна бүгүҥҥү тэрээһин туһунан дьэ биһиэхэ кэпсээрэ туох санаалар баалларый, инникитин өссө хайдах буолуоҕай? Үтүө күнүнэн үрдээх үчүгэй тэрээһиммит олоххо киирэн саҕаланна. Бу үрдээх дириҥ ис хоһоонноох тэрээһини, бу идеяны биһиги биир дойдулаахпыт, тумус туттар киһибит Борис Федорович Неустроев Мандар Уус этиитинэн тэриллибитэ. Ол курдук икки сыллааҕыта бу этии киирэн, бу санаа иһиллэн норуоттан, ол эбэтэр норуот маастардарын кытта тэҥҥэ мустаммыт, мунньахтааммыт, дэлби биһиги ырытаммыт, маннык буолуон сөп эбит диэн түһүлгэлэрин барытын оҥороммут, чопчулааммыт бүгүн тэриллэ турар. Ол курдук бу музейбыт иһигэр хас биирдии түһүлгэ бу иис-уус, ас эйгэтин арыйар түһүлгэлэр. Онон дьэ бүгүн эбиттэн киэһэ конкурстарбыт, күрэхтэрбит саҕаланыахтара. Сарсыардаттан быыстапка-дьаарбаҥка үлэтин саҕалаата. Сарсын өссө научно-практическай конференция буолара күүтүллэр. Маны таһынан норуокка бу дьоҥҥо-сэргэҕэ, ыалдьыттарга анаан маастар-кылаастар тэриллиэхтэрэ. Ол курдук саха саталыбыгар, сатабылларыгар туойга, туоска, кылга, сиэлгэ элбэх дьэ үөрэх кыһалара бүгүн үлэлээн барыахтара. Ону ити үөрэх кыһалара диир буоллахха бу Саха Республикатын иитэр-үөрэтэр эйгэтин кыһалара чыста бары Ол эбэтэр музейдар, оскуолалар, культура тэрилтэлэрэ, муниципальнай тэриллиилэр бары бииргэ холбоһоммут бүгүҥҥү тэрээһин буола турар. Онон хас биирдии бүгүн буола турар эйгэбит барыбыт түмсүүлээх үлэбит буолар. Марьяна Вячеславовна махтал. Билигин салгыы Емельян Ярославскай аатынан Саха государственнай музей, музейын дириэктэрин кытта кэпсэтэбит Николай Дмитриевич Бугаевы кытта. Николай Дмитриевич, үтүө күнүнэн дьэ бүгүҥҥү тэрээһин туһунан бэйэн санааҕын этэрэ. Бу маннык хаһан даҕаны буола илик, бу бастакытын маннык тэрээһин этнографическай фестиваль диэн ыытыллар. Дьэ бэйэн санааҕын бу хайысхаҕа этэрэ. Бу бастакы фестиваль буолла биһиэхэ. Бу идеята Таатта улууһуттан кэлбитэ, общественноһыттан. Ону биһиги өйөөммүт, бу биһиэхэ Чөркөөххө маннык ытык сирбитигэр оҥоруохха диэн бу оҥордубут. Уонна улахан махталдан Тытридев Хумаровым бу кырдьык Таатта общественноһыгар, бу иистэригэр, уустарыгар уонна биһиэхэ сүүстэн тахса кытааччы кэллэ. Билин 105 курдук кытааччы буолла. Эксперттэр республика үрдүттэн барытыттан кэллилэр. Уонна холобур бу Булун курдук ыраах улуустан кэллилэр, Өлөөнтөн кэллилэр. хоту улуустартан, атын улуустартан кэллилэр. Уонна бу чугас улуустартан эмиэ кэллилэр. Уонна бу фестивальбыт биһиэхэ эһиил да оҥоруохпут. Уонна онтон эһиил уже Дальний Восток округ окружной оҥоруохпутун баарыбыт. Онно бу ити биһи ыаллыы норуоттарбытын уонна ыаллыы регионнары ыҥыраары сылдьабыт. Онон буоллаҕына бу дьылбы хонукпут күммүт туран биэрдэ. Оруобуна бэҕэһээ хаста да кырдык ардахтаан баран бу күнэ таххан биэрдэ. Онон биһиги бу кырдьык Таатта биһиги саха сирин культуратын сайдарыгар улахан оруоллаах. Уонна билин бу дьоннор кэлэннэр бу именно фестиваллары отах дьон бэти бэтин билсэр уонна тубу көрдүбүт манна үчүгэй оҥоһуктар буоллулар уонна биһи бу музейбытыгар саҥа выставка туруордубут ону дьон кэлэн көрөн сэҥээрэн бэйэлэрин кытта билсэн уонна олох бэйэтэ ыһыах курдук буолан эрэртэн биһи олус үөрэбит. Бу Суорун Омоллоон тэрийбит норуот күүһүнэн тутуллубут Чөркөөх музейа иккис тыынын ылан эрэрдии бу пааматынньыктары харыстыаҕын диэн акциянан хас даҕаны тутуу сөргүтүлүннэ. Бу бастаан Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев дьиэ кэргэнин өйөбүлүнэн үктээһин миэлиҥсэ сөргүтүллүбүтэ. Онтон дьэ бу бачыым салҕанан тутуулар, аал лук мас сөргүтүлүннэ. Өссө инникитин бу хайысхаҕа туох былааннар баалларый? Бүгүн биһи бу школа Ионова диэн астыбыт, саҥа памятникпыт реставрацияланна. Манна Төлөн акционернай общество Прокудий Шарахлеев коллектива көмөлөһөн спонсор буолан бу объекпытын киллэрдибит. Онон үөрүүбүт улахан. Үс объекпыт эрэ хаалла биһи реставрацията суох. Уонна барыта бу норуот, общественность уонна бу тэрилтэлэр күүстэринэн реставрацияланаллар. Уонна кырдьык бу суорун омоллоон аҕалбыт памятниктара барыта чөлүгэр түһэн эрэллэр. Онна онтон биһи үөрэбит. Уонна бу проект улахан поддержканы ылбыта уонна Министерство культуры 19 сыллаахха меценат года диэни биэрэн турардаахтар бу проекка. Онон боллоҕуна бу проекпыт сайдан иһэ диэн биһи эрэнэбит. Онон билигин бу Чөркөөх музейыгар дизайн-код сакаастаабыппыт. Билигин бу аныгы технологиянан аныгылыы сайдыахпыт уонна манна бу холобур саҥа бу сцена сакаастаатыбыт, ити палаткалар акаастаатыбыт, эһиил манна дьиэлэри туруораппыт, манна туристическай центр буоларын курдук күүскэ үлэни ыытыахтаахпыт. Ол онно код дизайн код бар, архитектурный вопростарын барытын баһардыбыт, оннотон ханна хайдарбытын уже билэбит, онно хайдыахтаахпыт. Николай Дмитриевич улахан махтал, үлэҕитигэр өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, салгыы биһи билигин Дмитрий Константинович Осиповы кытта кэпсэтэбит. Дьэ, бүгүҥҥү тэрээһин туһунан дьэ бэйэн көрүүлэргин, санааларгын этэрэ бу инникитин ханна да ыытыллыбатах тэрээһин буоллаҕа дии маннык этнографическай фестиваль диэн олоҥхо ыһыаҕар чэ уустар иистэнньэҥнэр түмсэн күрэхтэһэр эбит буоллахтарына бу манна дьэ туох уратылаах буоллай туох санаалар баалларый уонна инникитин өссө туох торумнанарый? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Бүгүн оттон ытык Таатта сиригэр бу биһиги уран уустарбыт түмсэн тимир тимири бу музей музей экспонаттарын сөргүтүүгэ үлэлээн эрэллэр, бээһэҥҥиттэн үлэлээтилэр. Туойдар, туой иһиттэри оҥороллор уонна оттон уратыта диэн бу дьиҥнээх айылҕаҕа бэйэтэ хайдах баарынан кинилэр ол туос тигээччилэр эмиэ кэллилэр. Манна өссө аһылык сахалыы дьиҥнээх төрүт үгэстэргэ олоҕурбут аһылыкпыт искусствотын сайыннарыыга улахан хардыылар оҥоһуллуохтаахтар. Онтон хата халлааммыт туран биэрдэ, онон буллаҕына биһи бу саха төрүт үгэстэрин илдьэ сылдьар дьоҕурдаах дьоммутун саамай сүрүнэ диэн оҕолорго иҥэрии диэн оҕолор уһанар ити оҕолор бээһэ күөрдү дьиннээх тирии күөрдүнэн үлэлэтэннэр ити уһарыы буолла Уонна билигин даҕаны бара турар. Уонна кыл кылтан истэнии, кыл кылы оҥоруу дьэ эмиэ оҕолордоох буолар. Уонна оттон бу талахтан, мастан кыһан оҥорууга эмиэ ити наһаа интэриэһинэй күрэхтэр ыытыллаары тураллар. Бу Чөркөөххө оттон бу бастакы этнографическай фестиваль диэн барыта биһиги төрүт үгэстэргэ олоҕуран, дьиҥнээх биһиги саха норуотун илдьэ сылдьар үөрүйэхтэрин үгэстэрин оҕолорго иҥэрии диэн сүрүн олуга. Оннуттан биллэн турар бу Россия президенин гранын ылыылара улахан төһүү күүс буолла таатталарга, онон онтон кинилэри эҕэрдэлиибит уонна куруутун маннык үтүө мааны дьиҥнээх өбүгэ үгэстэрин сөргүтэ тархата тураргытыгар баҕарабын. Бу Чөркөөх түмэлэ тутуулара сүрдээҕин сөргүтүллэн эрэллэр, иккис тыыннанан эрэллэр. Аны буллаҕына бу билигин тутуулары сэргэ оҥоһуктары эмиэ сөргүтэн эрэҕэтти. Ол туһунан дьэ кэпсээ эрэ бу маннык кытта кэлбит уустар, иистэнньэҥнэр бэйэлэрин оҥоһуктарын бэлэхтиэхтээхтэр да ол туһунан. Аха. Бу күрэх түмүгүнэн музей фондатыгар балаһынньатын быһыытынан музей фондугар киириэхтээхтэр. Чөркөөхтөөҕү музей, Хадаайытааҕы музей экспонаттара хаҥыахтаахтар. Бүгүн Изабелла Элекова Аллаах үн таһаҕасчыттарын выставкатыгар ити бу Чөркөөхтөөҕү историко-мемориальнай музейга бэйэтэ тикпит тирии таҥастарын бэлэхтээтэ. Ити эмиэ наһаа үчүгэй көстүү буолар, тоҕо диэтэргин, оттон биэнэ ити музейга эрэ буолбакка биһи баҕарабыт дьиннээх саха таҥаһа, дьиннээх маннык тирии, тирии таҥастара олоххо киирэн дьиннээх бары ону кэтэр, кэтэ, кэтэ, кэтэ сылдьалларыгар. Уонна оттон дьиннээх саха кутун илдьэ сылдьар туһугар үлэ барыахтаах буоллаа дии. Оттон уустар, иистэнньэҥнэр бу музей экспонаттарыгар тирэҕирэр буоллахтара дии. Эһи ол хайысхаҕа төһө үлэлэһэҕитий? Маннык били Емельян Ярославскай аатынан ити музей экспонаттарыттан, бу Чөркөөх даҕаны музейын экспонаттарыттан, атын да музей экспонаттарыттан бу маастардар били үөрэтэн, чинчийэн, тутан-хабан үтүгүннэрэллэрэ. Ити түтүгэр эмиэ үлэ барар этэ дии. Итиннэ биһиги анал көҥүлүнэн киирэллэригэр суруктары бэлэмниибит. Маастардар бэйэлэрэ кэлэн кэлэн туруорсар буоллахтарына музейдары кытта кэпсэтэбит. Онно онно музейдарга мэлээх киллэрбэттэр, Олимп фонданы аһан биэрэллэрин курдук үлэни ыытабыт. Оннуттан биллэн турар чороон оҥоһуута буоллун, тимири уһаарыы буоллун, барыта оттон каноннарга, традицияларга, үгэстэргэ олоҕуран оҥоһуллуохтаах буолла. Дьэ, итиннэ бүттүөннээх үлэттэн хаҕаланна. Биһиги бу Емельян Ярославскай аатынан музейы, Национальный художественный музейы кытта үлэлээбиппит олох ыраатта. Ол иһин оттон бу Симэх норуот искусствотын дьиннээх уус-уран оҥоһуктарын сайыннарар киин быһыытынан саха норуотун үйэлээх өлбөт үгэстэрин сөргүтүүгэ бу дьоһуннаах хардыылары оҥорор. Уонна олоҥхо ыһыаҕар эмиэ биһи көрсүөхтээхпит. Улахан сөргүтүү үлэлэрэ барыахтаахтар. Кылбыт холобур биһи манна диэн эттэххэ чороон уустара биһиэхэ билигин союз быһыытынан биллэн эрэллэр. Туойдьуттар бааллар, союз керамистов диэн. Маны таһынан тимир уустара бэйэтэ Роман Ильич Готовцев манна бэйэтэ кэлэ сылдьар. Итиннэ биһиги ииспит-күүспүт өссө таҕыста. Билигин биһи улахан болҕомтону туойга уонна чорооҥҥо ууруохтаахпыт дии саныыбын. Евгений Константинович махтал, үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Чэ, билигин Благодарственным письмом награждается. Билигин республикаҕа аан маҥнайгынан тэриллибит Былатыан Ойуунускай аатынан Таатта народнай театрын режиссера Валентина Федосьевна Бурнашованы кытта кэпсэтэбит. Дьэ, Валентина Федосьевна үтүө күнүнэн, дьэ, бүгүҥҥү тэрээһин туһунан. Дьэ, бүгүн дьүһүйүүгүн көрдүбүт, үрдээх үчүгэй дьүһүйүү буолла. Манна Өксөкүлээх Өлөксөй прототибын киллэрдин дии. Борис Федорович Неустроевка, Мандар Ууска Благодарственным письмом махтал главы муниципального туттарылынна. района награждается Дмитрий Константинович Осипов, руководитель отдела развития народных промыслов Республики Саха-Якутия, Национальный центр народного прикладного искусства и художественных промыслов. Тере Валентина Федосьевна кэпсэтиибитин салгыыбыт. Бу дьүһүйүүгэ Өксөкүлээх Өлөксөй портативын киллэрдин. Дьэ бу туһунан дьэ кэпсээрэ. Бүгүн быйыл оттон бар билэрби курдук биһиги Саха автономията төрүттэммитэ 100 сыла. Улуу байбыт Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылынан элбэх улахан тэрээһиннэр буолаллар. Ол бу дьүһүйүүгэ төһө кыалларынан дьоммутугар сэргэбитигэр автономия сүүһүн олохтообут Былатыан Ойуунскайдаах Исидор Барахов, Максим Амуоһап прототиптара көһүннүлэр. Өксөкүлээх алгыһа бар дьоммутугар тиийиэхтин диэн буолла. Уонна бу ас-уус, бу бүгүҥҥү фестиваль. бастыкытын бастакы тэрээһин буолар Саха сиригэр. Ону бу тэрээһин үйэлээх буоллун, саргылаах буоллун, саҥаттан хаҥа кэнчээри ыччаттары таһааран истин диэн бу уустар прототиптара киирэннэр бу туойдар бастакы этилэрэ диэн, онтон тимир уустара диэн, онтон бу ойууттар удаҕаттар кэлэллэр диэн бу көрөөччү оҕотуттан саҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ өйдөөтүннэр диэн дьүһүйүү турда. Ону бу күммүт дьылбыт наһаа үчүгдүк туран биэрдэ. Барыгытын уйгулаах ыһыаҕынан, барыгытыгар ситиһиини, дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабын. Дьэ уонна түгэнинэн туһанан ыйытан хаалыахпын баҕарабын. Дьэ биһи Таатта народнай театрын туруорууларын, испиктээкиллэрин сүрдээҕин кэтэһэбит. Эс үөрэ-көтө баран көрөбүт. Инникитин дьэ бу туох үлэлэр былааннаналларый, торумнаналларый? Эппитим курдук ити быйыл Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 104-н сүүһүн туолбут эмээхсин ырыата аны күһүн күн сиригэр тахсыа, көрөөччү дьүүлүгэр тахсыаҕа. Онно быйыл бу Саха сиригэр ийэ сыла биллэриллибитэ. Ол иһин бу айымньы олох тоҕоостоох, олох кэмэ диэн тахыахтаах. Онотон бу хас биирдии айымньы сыанаҕа турарыгар бэйэтин оҕотун кэриэтэ. Кини кэмэ кэлэр, онно бу коллектив барыта үлэлэһэр, артыыстар турукка киирэллэр, толкуйдууллар. Онон дьэ бу аны күһүн дьэ көрөөччүлэрбитэ таһаарыахпыт. Дьэ, Валентина Федосьевна махтал, дьэ, үлэҕэр үрдүк ситиилэри баҕарабыт. Эрэнэбит, кэтэһэбит. За оказание спонсорской помощи при реставрации юрты Ионова Черкесского историко-мемориального музея селе Черкев благодарностью главы Татинского улуса награждается Рахлеев Прокопий Дмитриевич. Тыл бэрэллэр Саха Республикатын Ил Дарханын сүбэһитигэр Георгий Дмитриевич Никоновка. Күндү биир дойдулаахтарым, самаан сайын кэлбиттэн Таатта улууһугар бастакы ыһыаҕынан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлииргэ көҥүллээх. Быйыл Үтүө күнүнэн Светлана Николаевна бырааһынньыгынан эҕэрдэ. Дьэ. Фестивалын эҕэрдэлээн биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев Дьэ бүгүҥҥү тэрээһин туһунан дьэ бэйэҥ санааҕын кэпсээрэ. Ой, бүгүн барыгытын бу самаан сайын салаллан кэлбитинэн, бачча үчүгэй аламай күн сыламынан итиистик эҕэрдэбин ыытабын. Уонна бүгүн бу биһиги төрөөбүт дойдубутугар Чөркөөххө наһаа да үчүгэй тэрээһин буолан бу үөрэн-көтөн, бөлүгэрдээх элбэх киһи кэлэн ыалдьыттаан, билбэттэрин билэн, үөрэнэн баралларыттан мин олус диэн долгуйдум уонна үөрдүм. Бу маннык тэрээһиннэр өссө да буола турдуннар. Биһиги эдэр ыччаппытыгар, биһиги кэскилбитигэр, биһиги хаалларан нэһилиэстибэбит хаманнык тэрээһиннэртэн салҕаныаҕа диэммин бигэ эрэллээхпин. Сүрдээх элбэх конкурстар буолаары тураллар дьэ ордук ханнык конкурсу биһирээн көрөөрү сылдьаҕыный? Мин оттон иис иис өттүгэр охтобун. Ону ити кыбытык өттүгэр мастер-класска сылдьыахпын баҕарабын, сиэлгэ сылдьыахпын баҕарабын. Уонна оттон туойа миэн интэриэһиргиибин көрүөхпүн баҕарабын. Дьэ, махтал. Дорооболорун, дорооболорун. Мен Петров Антонина Николаевна диэммин Анаабыр улууһуттан Хаскылаахтан кэллибит. Ханнык конкурска кыттаары кэллигити? Биһиги туохха иискэ кыттабыт. Уонна НПК-ҕа кыттабыт. Обун пока улахан то бэм пока истэнэбин. Улаханнык то ити туох долганскай куклалар аҕалбыппыт. Олору засчиталыыбыт. Айылҕата наһаа үчүгэй. Дьоно кини үчүгэй баайдык көрүстүлэр. Уонна тэрээһиннэрэ үчүгэй баай. Астынабыт. Биһиги киэн тут бэйэтиннэр дойдуларынан, сахалары сиринэн, сахалар буолалларынан киэн тутталларын үөскэтэбит. Чэрэ биһи билигин Лидия Егоровна Богатыреваны кытта кэпсэтэбит. Лидия Егоровна үтүө күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун бүгүҥҥү тэрээһининэн уонна бу махтал сурук ылбыккынан дьэ бу этнографическай фестиваль туһунан дьэ бэйэҕин санааҕын этэр этэ. Бу этнографическай фестиваль айас наадалаах, дьиҥ саха буоларбытын туоһулуур уонна араас хайысха барыта баар мастер-класс бөҕө ыытыллар. Мин үөрэрим диэн маннык тэриллибитигэр киһи барыта кэлэн кыттыыны ылан көрөн үөрэнэн биһи баай духовнай культурабыт тэнийэригэр төһүү буолар саамай улахан төһүү. Уонна үөрэрим диэн кылгас сиэлгэ саҥа саҕалаабыт бастакы мин буолабын. Ааспыт үйэттэн диэххэ. Онтон былаана билин тэнийэн киһи барыта умсугуйан туран дьарыктанар. Кылынан, сиэлинэн аан дойду барыта тиийэ аатырдылар. Мин онтон үөрэбин эрэ. Хайда эрэ оннук тарханнар биһи туохпут сэдэх үлэлэрбит көһүннэллэр диэн кыһалламмын кыракый кинигэлэри таһааттарбытым онтон оттон туһаналлар. Уонна махтал тэрийээччилэргэ улаханнык үөртүгүт. Эн конкурска дьүүллүүр сүбэҕэ бааргын кыттаҕын дуо? Дьүүллүүр сүбэҕэ баарбын уонна мастер-класс ыытабын. Холбуу. Параллельно оттон быыспар хайыам этэ. Дьарыктыам этэ. Постоянно дьарыктыыбын эрэ. Мин анаан-минээн улаханнык оҥоро иликпин. Кылгас сиргэ төһө кыттааччы кэллэ быһалааҕый? Адьас билии суох, атаак кэллилэр. Үөйбэтэх өттүбүттэн подругаларбыт, дьоннорбут төлөпүөн бөҕөлөрө кытта кэллибит, көрө кэллибит. Выставканы хайаан да көрөн барабыт диэннэ. Дьэ, санааҕын үлэстибиккэр махтал. Ситиһиилэри баҕарабыт өссө. Ларылыыны дорообо! Бырааһынньыгынан эҕэрдэ! Бастаан бэҕэн билиһиннэр, туох иистэнньэҥэҕий, уонна дьэ ханнык конкурска кыттаҕыный? Мин читаю Клара Илларионовна диэммин. Таатта улууһун норуотун маастарабын. Онтон бу билигин үчүгэй ыһыахха билигин бу уустар ыһыахтарыгар мин мастер-класс этэрбэһи хайдах тигэри ону билигин көрдөрүөхтээхпин. Онно саарыйа этэрбэскэ, тыс этэрбэскэ, чэ этэрбэс өттүн билигин көрдөрөр былааннаахпын. Бэйэм бэйэм оттон идэм эмиэ этэрбэс сүрүн. Ол иһин этэрбэс ымпыгын-чымпыгын барытын итаах хадары билэр курдукпун. Ол иһин миэхэ ити уһудургу курдук, уонна үһүбэлиирбэр даҕаны чэпчэки курдук буолуо диэммин. Этэрбэс хара иискэ киирсэр буоллаҕа дии сүрдээх үлэлээх, манна дьэ күүстээх илии наада, тириини имитиэххэ наада. Ону дьоннор төһө ылсан дьарыктаналларый бу этэрбэс тигиитинэн, тирии имитиитинэн? Аныгы үйэҕэ туох тирии имитиитигэр игин кырдьык ити сүтэн эрэр туох буолан эрэр. Билигин барыта хотуобайа ылаллар, кэтэллэр. Урут оттон биһиги үлэлиирбит аһаҕына Бу кырдьык этэргэ дылы наһаа түбүктээх кыһыҥҥы кэмҥэ этэ атах таҥаһа наада буолан дьон бөҕө сакаас биэрэр этэ. Онон имитиитигэр тиийэ билигин чахчы наһаа маннык учу аныгы ыччаттар турумматтар баһылаах. Холобура, аны хаамы ыарахан хаамы туохтаах үлэ этэ дьигинэ. Онон дьиннээхтии чахчы бэйэтэ халаастык дьоммун сэргэбин таҥыннарыам диэбит киһи итиннэ турунар баһылаах. Мен санаабар. Ото ити маҕаһыыҥҥа ити фабрикалар интикпит таҥастарынааҕар бу илиинэн тириинэн тигиллибит этэрбэс уратыта хайдаҕый? Бу илиинэн тикпит, бэйэ илиитинэн тикпит таҥас быдын бөҕө буолар. Онотон былыргы биһиги өбүгэлэрбит ити сылгы тыһа, тайах тыһа этэрбэстэри тигэн улаханнык киэн арҕаҥҥа тарҕаппаттар. Ити саамай сылаас туохтара материал. Киһи атаҕын таҥаһа кырдьык этэргэ дылы айанньыттар айа айанньыттар кэтэр туохтара хаамый ити тириинэн тигиллэр буоллаҕа дии. Таба тыһа, тайах тыһа, сылгы тыһа оннук. Онон да кырдьык тигэргэ ыарахан оҕус. Лария Ларионовна, махтал, ситиһиилэри баҕарабыт. Алгыы. Призовой фонд этого фестиваля действительно очень интересный. Дорооболорун, бырааһынньыгынан, дьэ быһа биэриилэр саха көдөрөр иһитинэр компанияҕа бара тураллар. Дьэ бүгүҥҥү тэрээһин туһунан бэйэн санааҕын. Оттон бу Иис Уус ас диэн фестиваль туһунан биһи кэпсэппит икки сыл буолла. Ону бастакы дьылыгар оттон арааны тэрээһин өттүнэн арааны кэпсэтиилэр элбэхтэр этэ. Ол гынан баран дьэ бу быйыл аан бастаан буолара сүрдээх мин санаабар бу Таатта иһигэр буолара сүрдээх били бэлиэ диэххэ наада. Ол курдук ас өттүгэр, иис өттүгэр, муус өттүлэринэн кырдьыктан Таатта улууһа урукку саха төрүт дьарыктарын бэйэтигэр хаалларан иҥэринэн норуот илдьэ сылдьар бэйэтин туга буолар эмиэ баайа буолар буоллаҕа дии. Онон бу фестивальга тирэнэн саха сиригэр баар ити бэйэ саха сирин былыргыттан бэйэтин дьарыктарынан бу оһуор мандар иис өттүгэр ити холобур сайдан барарыгар ити уустар тимир уустара бэйэлэрин салгыы өссө хайыннаран иһэллэригэр итиэннэ бу ас өттүгэр эмиэ салгыы күүскэ тарҕанан уонна күүскэ тэнийэн сайдан иһэригэр эмиэ күүс-көмө буолуоҕа уонна биир эмиэ эбилик анньыы буолуо диэн саныыбын. Егор Егоровиһы кытта халгыы кэпсэтэбит. Егор Егорович үтүө күнүнэн, бырааһынньыгынан, дьэ, бэйэн санааларгын этэрин. Отон биһи бу тэрээһиҥҥэ аат ааттааммыт кэллибит. Мин билигин Ньуучча географическай обществотын чилиэнэбин. Онон бу ыһыахха фестивальга кыттыылаахпыт. Оннотон бу бастакы идеята киириэҕиттэн ыла маны тэҥҥэ үлэлэһэн сылдьабыт. Оны этиилэрбит билигин онтон туризм сайдыахтаах бу республикаҕа уонна ити историяны үөрэтии күүскэ баран эрэр. Ол онно олоҕураммыт оттон бэйэбит эмиэ этиилэрдээхпит. Биһи холобура бу кэлэн иһэммит ити граница бэтэрээттигэр тутуулары киирэн көрдүбүт. Ол тутуулары көрөн баран ини бу Георгий Дмитриевич идиэйэлээх Ытык Күөлгэ Хадаайы музейыгар итиннэ көһөрөн киллэрэн станция диэн оҥорон интэн туристическай маршрут оҥоруохха сөп. Өксөкүлээх улуна бары ону ити толкуйдуубут уонна эмиэ этигиллэриэхпит уонна сылгынан айаннааһын эмиэ бутуга туризма буолуохтаах. Дьэ махтал уонна дойдугар кэлэҥҥин дьэ күүстэ, сэниэтэ эбинэн өссө ситиһиилээхтик үлэлииргэр баҕарабыт. Махтал. Бочонину Ивану Ивановичу, генеральному директору акционерного общества «Таатта Автодом». За вклад в развитие культуры Республики Саха-Якутия почетным знаком «Отличник культуры Республики Саха-Якутия» награждается Гаврил Гаврильевич Выртылин, директор Улусного дома народного творчества муниципального района Таттинский Улус. За весомый вклад в сохранение и развитие традиционных народных промыслов республики благодарственным письмом Министерства культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия награждается Харайданов Алексей Дмитриевич, народный мастер Республики Саха-Якутия. Алексей Дмитриевич Харайданов награда тутан эрэр дьэкини биһиги мас ууспут буолар саха национальнай музыкальнай инструменнары сөргүтээччи, тарҕатааччы киһибит. Развития Республики Саха-Якутия награждается Чахов Юрий Павлович, народный мастер Республики Саха-Якутия. Чахов Юрий Павлович Баайаҕа олохтооҕо, ытык кырдьаҕаспыт наҕараадатын Мандар Уус айылгы айымньы киинин салайааччыта Параскевия Бурнашова ыла таҕыста. Республики Саха-Якутия награждается Протопопов Виктор Васильевич, народный мастер Республики Саха-Якутия. Благодарственным письмом директора Якутского государственного объединенного музея истории и культуры народов Севера имени Емельяна Ярославского Николая Дмитриевича Бугаева вручается руководителю акционерного общества «Телен» Рахлееву Прокопию Дмитриевичу за вклад, внесенный в развитие музейного дела, популяризацию Харбалаахтааҕы Чоҕу Оскур Төлөн акционернай компания салайааччыта Прокопий Дмитриевич Арахалеев бу музейга Ионов оскуолатын сөргүтүүтүгэр улахан көмөнү оҥордо, үбүлээһинин кини оҥордо. Онон дьэ киниэхэ улахан махталбытын Благодарственное тиэрдэбит. письмо награждается генеральный директор Бочонин Иван Иванович, генеральный директор акционерного общества «Татта Автодор» за вклад, внесенный в развитие музейного дела, популяризацию деятельности Чечкевского музея, сохранение и приумножение исторических и культурных ценностей и памятников Сааскы халаан нашего буоллун, времени. баһаар буоллун, саамай дьэ быыһыыр-абырыыр тэрилтибит Таатта Автодор. Иван Бочонин салайааччылаах Таатта Автодор буолар. Кини меценат быһыытынан биһиэхэ биллэр. Бу Чөркөөх музейын тутуута сөргүтүүтүгэр эмиэ күүс-көмө буолбута. искусствотын онно Уус-Ура национальнай киинин Уус-Уран оҥоһуктарын сайыннарар салаатын салайааччытыгар, Саха Республикатын культуратын туйгунугар Дмитрий Константинович Осиповка. Үтүө күнүнэн күндү ытык Таатта сирин ыалдьыттара, күндү олохтоохтор, бүгүн эһигини бу Иис Уус Ас уонна Фест диэн ааттаах бүтүн республикатааҕы фестиваль үөрүүлээх аһыллыытынан Симэх национальнай киин аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. Таатта улууһуттан биллэн турар былыр-былыргаттан үс саханы үөскэппит, түөрт саханы төрүттэрбит, хомоҕой тыллаахтары, сээркээн сэһэнньиттэри уутуйан, олохсуйан үөскээбит улуу олоҥхоһуттары, талааннаах дьоннору күн сиригэр көрдөрбүт улууһунан аан дойдуга биллэр. Эрэнэбит бу фестиваль бастакы саҕалааһын эрэ, онтон салҕыы сыл аайы ыытыллан үтүө үгэскэ кубулуйарыгар дьоллоох буолун, доруобай буолун, үрүҥ илгэ куруутун кэлэ турдун, уйгулаах быйаҥнаах сайын кэлиэхтин. Махтал! Саха норуотун үйэлээх үгэстэрин өбүгэлэрбититтэн утумнаммыт уһаныыны, тимири уһаарыыны, туоһунан истэниини сөргүтүүгэ, тарҕатыыга уонна сайыннарыыга киллэрбит өр сыллаах айымньылаах үлэлэрин иһин Саха Республикатын уһаныыга уонна уус-уран оҥоһуктарын палаататын 2022 сыл бэс ыйын ахсыс күнүнээҕи төрдүс нүөмэрдээх быһаарыытынан Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарга маастара үрдүк аат иҥэриллэр Бурнашова Прасковья Петровнаҕа, Баайаҕа нэһилиэгэ. Салгыы ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Дьэ, Николай Протопопов биһиги биир дойдулаахпыт. Кини Емельян Ярославскай аатынан Саха государственнай музейыгар үлэһит. Бу чороон реставраторын быһыытынан биһиги кинини билэбит. Дьэ, бүгүҥҥү тэрээһин туһунан бэйэн санааҕын этэрэ уонна дьэ, туохха кыттаҕыный, туох тэрээһини ыытаҕыный бүгүн ол туһунан микрофону бэйэн тутуом. Атын бүгүҥҥү бырааһынньык наһаа үчүгэй ааста уонна билиҥҥи кэмҥэ тэтимнээх үчүгэй баайы погодабыт да туран биэрдэ, киһи да элбэх кэлбит уонна мин бүгүн бүгүҥҥү туохха эҕэрдэлиэм этэ биир дойдулаахтарбын маннык кэрэ күн үүммүтүнэн уонна бу чороон тугар киһи аҕыйах буолла быһалаах ол иннигинэбин эбиэтин киэһэ мастер-класс курдук биэриэхтаахпын ол чороон тугун былыргы чарааннар алдьаммыттарын хайдах болсойдук ремоннуохха сөбүн улахан алдьаныы суох буоллаҕына биир туохтаахпын инньэ гынаммын кэлэргитиэрин ыҥырабын манна чугас баар дьоннор уонна кэпсиэм көрдөрүөм этэҥҥэ буолуҥ. Онтон билигин холобура эдэр уустарга, эдэр мас уустарыгар тугу сүбэлиэн этэ эн билигин былыргы чорооннору тутан-хабан үөрэтэн көрбүт киһи буолар буоллаҕын дии. Кинилэр быһыытын-таһаатын хайдах чочуйан таһаарыахтарын наада, оһуорун, мандарын, ойуутун, дьарҕаатын, ол туһунан этэҕин да? Оннук, оннук буолуохтаах, форма баар буолуохтаах уонна чороон быһыыта орнамена барыта туттуллара ирдэнэр. Аны иһин биир биһи көрө сылдьабыт, үөрэтэ сылдьабыт. Уонна былыргы оҕус чорооннору сөргүтэрбитигэр бириэмэ кэллэ диэхнибин. Эдэр уолаттар уже таккахтарын наада, биһигини холбуйар уолаттар уонна барыбытын биһи кэннибититтэн барытын оҥорон дьоммутун үөрдэ турдуннар уонна чорооммутун үйэтин уһата турдуннар. Дьэ, махтал, эн эппитин толуохпун. Тыл тэриллэр Октябрьский нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыгар Андрей Петрович Семеновка. К нашему прямому эфиру присоединяется замминистра культуры и духовного развития Владислав Валерьевич Левочкин. Дорогие зрители, к нашему прямому эфиру присоединяется замминистра культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия Владислав Валерьевич Левочкин. Владислав Валерьевич, добрый день, доброе утро. Добро пожаловать на наш Таттинский улус, на нашу благодатную землю. И с праздником кузнецов, кулинаров, умельцев. И какие впечатления вы получили от сегодняшнего вот такого огромного праздника для всех нас? Добрый день, тоже с праздником. Конечно, очень радостно, что в преддверии Дня России мы проводим такой замечательный фестиваль. Впервые он происходит у нас в рамках Года культурного наследия. И, конечно, он посвящен столетию со дня образования Якутской ССР. И фестиваль был задуман 2 года назад. И именно в этот год, конечно же, он получил поддержку. Мы благодарим Республиканский оргкомитет по году культурного наследия за поддержку Сергея Васильевича Местникова, руководство нашей республики Айсена Сергеевича Николаева за вот как раз-таки придание республиканского статуса этому событию. У нас более 120 участников зарегистрировано. Это те, кто участвует в конкурсах, проводит мастер-классы, те, кто организует выставки и открытия. А, конечно же, число посетителей, зрителей гораздо больше. Мы видим, что очень такой масштабный получилось событие, одно из таких значимых событий вообще года культурного наследия. Приехали делегации из 10 районов, и, вы знаете, вот ставится вопрос о том, чтобы придать вообще межрегиональный статус этому событию впоследствии. Конечно же, фестиваль должен стать постоянным. И вот этот бренд, бренд Иис Уус Ас Фест, он должен стать не только брендом Таттинского района, он может стать брендом Республики Саха-Якутия. И вы не первый раз вот сюда приезжаете, да, на нашу Татту, в День Республики 27 апреля. И что вам дает Таттинская земля, что вы здесь ощущаете? Вот приезжать сюда, чтобы как-то получать благодарение. Таттинский район – это, конечно, колыбель государственности, литературы, профессионального искусства. Это особый район, который имеет особую историю. Ее земляки, земляки Таттинской земли и те, кто вышли отсюда, выходцы Таттинского улуса, они действительно внесли огромный вклад в становление духовности. Они являются духовными лидерами нашей республики и действительно объединяют всю нашу республику, население нашей республики. И я думаю, каждый, кто сегодня посетил этот праздник, кто стал его участником, он получил силу, заряд, получил энергию Таттинского района. Да будет так. Спасибо вам, ыһыаҕынан. Үрүҥ тунах сайын кэлбитинэн, ыһыах кэлбитинэн барҕа махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон олох билигин сотору күнүс 3 чаастан балтараа чаас устата биһиги быһа эфиргэ тахсаммыт иистэнньэҥнэр, уустар, асчыттар түһүлгэлэриттэн быһа эфиргэ холбонуохпут. Эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр сэргэх кэпсэтиилэри, бастыҥ көрсүһүүлэри бэлэхтиэхпит диэн эрэннэрэбит. Эфиргэ көрсүөххэ диэри. Эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит фестиваль кыттыылаахтарыгар Далган эбэҥки национальнай